Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw nefe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at teddy bear kan sinanpusa iti panagayayam da. Impaw ita nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan afe, anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naggapukan ni Papakday at teddy bear, tita. Numaamuak aluklukon nak ti amam. Sikat ipagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day jafe. Ang mga nuluklukon na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanan ijay pagadalan. Ay, Angel, mapan ka anta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmalingbat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam. Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko no maladaw. Tinaskan, maamuak no asino day jafe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan ag trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam? Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe ka no. Agimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga iayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day dya afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikarwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan? Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laeng, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae? Siyak, jak pa'y rumrumwar di ti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit di ti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti makaspasamakan ka? Ay, agi mo ni Bitina. Gapo iti sinanpusa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pauitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir.
Ay, kasi madya anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarup akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta a tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado ang ginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adun ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasano nga'y jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankansa matitirimitan center. Siyak sa mo ti sipsiputam. Apay nga da ka man dita. Si Kamat, apay, di mo kayat akaduan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami. Iso nga rod nga ibagbagak akabit mo, tasyaket nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayatek. Nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan si Rubik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to day ta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel iti pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Na, taagdon niya ti danga. Agibaon pa iti mangala iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Intun kun indalon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang. Nayunakon. Intad gumatang iti project mo. Itad kun tumat kan ka ti mabate. Imbag tada ka, Manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madag iti agina ditoy, Manang. May mayatmat nga rod no awanda. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, Manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Fe. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko asaan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, inton sumangpat ka ijibalayo. Mayat sa nga agpayso. Di da namnamaen asumang petak. Kalaatak ida. Babaan iti kasta nga aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso ana saysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy.
Mami, nagtangarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin, no kas di adagasan na ni Angel, ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, Mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel, paunagam kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat ket di ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana, kabayatan nga agsarasarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan, tapno at damagi mo lam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Ma'am, amok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Pay. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumaiti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata nasayaan ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo, Fay. Sika tinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko intun agsubliak. Sikapay laeng tinasingpat afay. Ang baliwak ka di iti apag ka nito apan nagbakasyon mo, sir? Aha. Amangan ngami no intun agsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kaslagasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tiinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Isu lang ti katulungak kadag iti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap ko nga da relasyon nyo. Isu addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akon dito ruwar. Kalaatap ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umunagak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Isu lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ti kayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician,
Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.